Pungdo khua numeinu kiti hi thusim minthang tah khat ahi. Athusim hi, thusim tah, thusim meimei, folklore ho tabang ahipon, fairy tales ho tabang ahipon. Thusim tahtah ahin, hichu Lengte, Samuel khatna, thot khatna bung 28, chang 3 apat 25 na akimu ahi. Jan khat hi Saul lengpa hi eimu thei tapon, akhup akha kithing jingin, bol ding ahe tapon ahi. Ipi jeh inem tia ahile, akimvel a Philistine sepai ho sese chu Israel te ahin neh cheh, ahin neh cheh uvin, Israel te chu achat thei tapouvin ahi. Chulai tah chun Saul lengpa chu nasatah in panpi ding angaicha mama jing tan. Alunga hung kilang chu koi ham? Samuel themgao hi um tave le o, atin. Akilhaset tai ti chu. Amau le le tin. Ajeh chu kum masang jep a chu, phat che masang jep a chu, Samuel themgao hi ana thi tai o. Hichea chu Samuel themgao alhang ahi ta chu. Um hen lang, thu kidong hen lang, aman direction eipen lang, chudungjui chun gal kisat le ti ta chu leng Saul pa hi. Ahinla ama ding koima chu mihem mong mong doh thei um tapoi e, sopite ho. Pathen in themgao kiti mong mong ama ding koimacha akoipeh tapon. Bible thu sim teng ahile, mang hihen lang, gao thilmu hen lang, themgao a kon hijongle, themgao a kon hijongle, Saul kiti chu Pathen in ahoupi mong mong tapoi ti hi. Chu kasei chu melchih te a. Saul kiti pa chu Pathen in amelchih thei mong, ahoupi mong mong tapoi ti. Hijeh chun ama jong atumo manin, dongkhu ahi phat chun atumo manin, asepai ho solin, cheuvin lang, galsat dinga lampi kakilsah thei ding, mi kadoh thei ding, themgao khat beh nei kaholpeh tauvin ati. Ipi jeh a themgao khat cha mu lou ham? Ajeh chu hiche phat laitah chu Saul in themgao jouse ana tha tha jing ahitai. O, bon ana tha chai soh kei ta chu, Pathen themgao ho. Hijeh chun koimacha themgao mu ding um talou ahi. Pathen koimacha solpeh talou ahi. Hiche phat chun, asepai ho hi kache che, kache che uva le, Endor khu kiti khat a hin kalhung lut uve. Hichea chun numei themgao khat hi kamudoh uve. Chunu chu mithi ho toh kihou ji ahi. Hichun amanu koma chun, hitobang hi aumin, amanu koma kache tan, ati tan. Hichun Saul in alengvon chu asot lhan, mi meimei bang kisemin, hichunu koma hin agache tan ahi. Agache in, lungset tah in, lhadam nei koudoh pen, ati ta chu. Koi lhadam ham, ati. Ahile, Samuel lhadam nin koudoh peh tan ati chu. Samuel lhadam nin koudoh peh ati phat na chu, hiche pa pi hi Saul hinte tia, hiche themgao nu chu hung kicha ta chu. Saul chun eithat inte ti kit ta chu na. Hiche themgao ho ana tha tha jing ahi chu. Ahinla Saul in ipi sei tan. Nathat ponge, kicha hih in. Kangaichat pen chu neibol pen lang. Chujou tengle, keiman nang keihoi ding, kipaman jong napeh inge, ati chu. Hitia chu jol phat in khat nun jong, achuti le tin, asei chu ahin bol tai ti chu. Chuphat chun phu hin samin, ahung phun chiusu jingin, van lei hin sangin, ipi ham khat ahin bol ahile, pon bang sil mi khat tobang hi ahung doh tai ti. Ngasim iti ve. Chuphat chun themgao nu chu ipi sei ta, keiman ipi tia? Pathen tobang khat leiset a hung kaltou kamu tai, ati. Hiche Pathen chu chang 15, 16 sim kit leu chun, pon chol a kisil in ati kit e. O, atia, akha mul in ipi ham tia asei le, Saul in jong asei tan. Ahi, hichu Samuel lhagao ahi, ati ta chu na. Chuphat chun, ipi ti tam, Saul in jong, hiche lhagao pen chu ahin dong tai. He pu, lungset tah in jing nikho tengle Philistine ten gal ahin sat khum ding ahitan. Lungset tah in neitaopeh in lang, gal kajona teitei ding lampi neisempeh tan atia. Samuel themgao chu, lhadam chu adoh ta chu. Chuphat chu hiche lhadam hung doh pa chun, ipi asei ta. Tahbeh a kaseipeh nahi. Jing nikho, nisa lhung masang le, nang toh nachapa toh kei imutna hi, imut khom diu ahitai, ahin tipeh ta chu. Kipah tah dinga ama chun direction thuma, direction hola Samuel koma gache ham kati le, ama chun lunglhahna ding lentah ahin kingaidoh ta chu na. Chuphat chun lhadam chu amang tan, Saul chu akhup akha kithing jingin na. Hichun khat nu joh chun bu le me ahin nehsah in ahin soldoh tai ti chu. Hitia chu Saul lengpa chu bol ding helou, ngatna ding lang hetalou. Hia chu mo pan jinga, pong pan jinga ahile, jing nikho gal kisah nauva chu, mun khat na achapan thapi u ta chu, Jonathan chu na. Jonathan chu athi tai ti jah phat na chu, mang lhasi kisa behseh a, agat pa koma chu, nei sunlih tan, kamelmaten eitha masang ati chu. Ahivang agat pan, Pakai thaonusa khat lou, nang iti katha ding nahim, ati chu. Ahivang Saul chu kisih vang phachom tapoi. Pathen koma atao tao vang phachom tapoi. Chuphat chun, achamcha choi chun ama le ama kisunlih tai ti. Eithun tulai koi, ama le ama eithun akidot lih tai ti. Chuti simai mu chu ipi ham tile sopite ho. Hiche laiya leiya kona hung dingdoh a, Saul koma thumopna hin nei, lhadam chu Samuel hintem, ahilouleh koi hintem, ti thudohna lentah ahi. Namat them ma? Nahom mi mu, nahom gel dan koi hintem nati uva? Samuel mong mong hintem, koi hintem, ipi hintem? Okay, kipa me. Answer dih tai. Hichun Samuel in kigel phat uvin lang. Oh, hiche lhadam hi koi lhadam ham? Tua hi a topic ihung lut ding u, in sei chai teng le koi lhadam hi het diu ahi. Oh. Nahet them mo? Samuel mong mong hung hi ham? Ahilouleh, ipi supernatural power hung doh ham na? Ti pen chu ajou teng le, Bible thu hi mu chet teng le, in hetdoh diu ahi. Hichun phatechan isim iti uve. Hiche kilhon chun, tun lha hin, mithi ho hoiya che hitam, athi teng le, ti chungchang thu hi, in khol diu ahi. Hia chu thil thupi tah ahin, lhankhuh a khun che leu chun, lhanmol a khun kiche leu chun, thil kidang dang um ahi sopite ho. Lhan sunga khu ipi ipi nasimdoh jiu mo? Lhanmol khu ve leu chun, itahsan nau hi pura confusion namu diu chu. Ngaidan jat chom chom min kisei in. Ahilou kimkhat loi chu, isopi ngaiteu chu, isopi ngainu ngaipau chu, angei changse dalha in, hiche laimun a hin, pa henga thodoh nikho ngah dinga choldo tai. Na, ti hung kit chu. Ngaidan jat chom chom kisimdoh jing hi. Hiche tobang kamchang ho hi ivet ti ngai le, lhanmol a kimu soh kei in. Thina kiti hi mi jousen itekha soh kei diu thil ahi jeh a chu, thina chungchang thu hi hetchen lou poimo mama jing ahi. Hia chu solchah Paul in jong ajou teng le in mu diu ahin, nahon hiche thudol hi sei uvin lang kihoulim to uvin lang kilhamon to uvin ati ahi. Thina gal lampanga hi ichan diu thil loupi tah phat khat teng le hung lhung ding hi Pathen in amu jeh ahi. Hiche thu hi hetchen diu adei ahi. Na, thina tuh ponge ti thei koima. Thina pel jou ponge ti koi jong bang ilah uva. Mi khat hinkho khat inei jeh a le, thina khat chu kitoh tei ding tina hilou ham na. Hiche a chu, hiche chungchang thu hi, i Pathen thu hing uvin, seitei hih ding ti hi, tahsan ngai hilou ding. Pathen asei teitei ding, thina chungchang thu hi. Seilou umlou ding, eiho hi mojeng juna ikoi lou ding. Hiche chungchang thu a ilungboi tah Pathen a ikoi lou diu ahi sopite ho. Chuchu ahi katahsan chu. Na, tulai tahsan tamtah hi, thina chungchang thu kisei le, lungboi, confuse, lungboina tamtah nia, akicheh pen hetheilou um chu. Kimkhat loi chun, vangam ache tai, Pa koma chollut tai ti. Akimkhat loi lhan a kichol ahi ti. Akimkhat loi hoilai thi khulkhul ngah a um ahi ti loi. Na, ginchat, ngaidan. Sei tamtah kium ahitai. Hiche ho tobang suhlhap theina ding le, chule ithi jou teng le amanu amapa chun eihung lhem in, eikimusah in, ka insunga jan teng le kotphung ho ahin kiu ding, bukhing mei belkhing ho ahin phoi jin, na. Jana etha guhthima kache teng le, vur tin lhadam eilhem in, na. Ti ngaidan jat chom chom um ta chu cho tobang. Hia chu Pathen thu a kona cho ijil chen lou poimo mama jing hi. Pathen thu nasei chetna hile, eiho dinga lungmonna ahi. Thutah chun nangho zalenna napeh diu ahi ti. Amen. Bible asei chu asei jing, Bible asei lou chu asei lou hi jing ahi. Hiche tahsan thei puma chu tunai Pathen thu ivet diu ahi. Oh. Che kaga vetsah nom masang. Hiche hi ipi hinte nati uve? Hoitah in ve, ipi hinte nati mong mong ve? Hanmol he. Kopi. Kahin doh masat nom na chu imadang hilou. Na ngaidan u kibang e che navet u hi. Akimkhat khopi te, kimkhat lhanmol e ti chu na. Ahivang imu chet teng a, ahi khat pen in ahin sei teng tah le kihe chen ahi na. Namat them uva? Pathen thu chu tabang chu he sopi teu. I gup mu gao phil phil lai sia chu, kibui bui jeng chu. I mu chit ding ta le, hichu hi mo mo ti kisei ngam hilou. Kan seipeh diu nei ta chu. Vannoi leiset a dinga cemetery len pen Najaf Cemetery kiti chu ahi chi. 50 million val lai kivui ahi. Nikhat nini thua khol chai but ding hilou ahi. Alet asao ji kidang le asei ji bei kei khat tabang khat ahi. 50 million kivuina mihem iti chu nge mong mong tau na. Eihon ihet lou a lai mun la mi tamtah thusim jat jat sei di chu. Ipi le che masapen in kidang ti ve. Mithi ho hin ipi tia, hetna nei ve. Tua eihon isei ji bang uva hi, ajo a Samuel lhagao chun, khu hetna nei ti nailou. Hitabang chu Bible in aum e ti ham. Hitabang mithi hon khu hetna thei nei nalai ham athi jou teng le. Na, Pathen thu in hitin asei, gasim ute, ijeh inem itile, ahing chun athi diu kihet uvin, mithin vang imacha ahepoi. Kipaman jong anei be tapouve. Chujongle amaho chu koiman jong ahet phah lou ahitauvin ahi. Amahon mi alungset nau hihen, mi ahot nau hile, athangset nau geiya amangthah soh ahitai. Nipi noiya thil kibol lah a hin amahon chan himhim anei tapouve. Sopiteu, hoitan ve tive, ahing hon ipi kihet ve tia? Mithin vang ipi tia? The dead knows nothing, ati chu. Chia chu Jesun asei chu, Pakai, kanu le kapa thi kakivui masat ta ding ahi tile Jesun ipi aseipeh a? Mithi hon athi vui kivui tauvinte, ati chu na. Ipi jeh a chu Jesun asei ham? Mithi chu gakhohsah sah a, gabuipi pi ding ahi tapon. Mithi buipi sanga itoh diu lentah, huhhingna toh lentah um jo e ti vetsahna Jesun akou ahi. Ahivang tulai Christian tamtah lah ipi bol uva, anu apa kum 10 na thi jeng ta. Ahivang kum seh le anu apa lhanmol a chia kihoupi thei dan tah khu lhan jem jem jing, lhan a kisa bui bui jing, inu ipa uvin ahin lai chi na ngaicha in. Hichun athi jou teng jongle, hitho toh mu lou le, alha dam lhasi khante, ati uva, alha gathoi thoi jing kum seh a mi um ilou. Bible in mithi in imacha ahipoi ti sopiteu. Mithi chun imacha hetlou ahile, lhasetna hin kipana hin chujongle, thommaona hin mi ahotna hin athangsetna gei a, aboncha mithi hinkho hi beitai ti chu la. Ahile ipi bol a lhao la silou jeng in, tia lhalhona inei nei jing ham? Namat them uva? Hia chu lhan song kijem pah bep tabang bep ding ahi ti chu Christian hinkho tamtah hi. Pathen a ihin lou uva ahile. Lhan song kijem pah hen un jing, asung lang chu mithi gu namse thethu, ima nenbuh dimset ati lou. Hichu gelkhohna jeh le, hichu kisahbuina jal a, malam hinkho a huhhingna thu kibuipi jou chu la, mithi jeh a kibui bui tam jing hilou ham na sopiteu. Hichu Pathen thun aphal lou ahi. Hichun, mithin imacha ahipoi. The dead knows nothing, atia le, nothing hi jeng ahi. Eihon vang ithi diu kihet u chu la. Khatvei tile thina itu diu ahi. Ithi masang uva chuti bang tiu nan ti kiging thei hin. Mithin kiging ji jong hetapon. Na, imacha jong hetapon. Athi chunga chu Pathen in na atoh ti ngal lou le, ahing hon ibol thei diu imacha um tapoi sopiteu. Hia chu mithi lhalhona, hitin gel khante, khuti khante, tia ingaito nau hi, eiho le eihon ikisemtho ngan u ahi. Asei be nalai in, Thuhilpa bung 9 chang 10 na ipi sei kit uva gasim iti ve. Themkhat chan chu nathahat sungin tong jingin, ajeh chu nangin najotna ding noimi gam a chun natoh ding jong abei tan, lunggelna jong aum tapon, hetna le chihna jong aum tapoi. So perfect. A perfect dan dan Pathen thu hi na. Nadam lai sung natoh thei chan kitoh in, nathi jou teng le toh be ding um tapoi tina ahi chu. Ajeh chu nangin najotna ding noimi gam a chu toh ding jong abei tan, lunggel jong um tapon, hetna le chihna jong um tapoi ti. Na, kathi jou teng le, kalhan nahung vil ing kati. Olmo hih in. Na, kathi jou teng le, neihung vil jing in lang, kalhan song phat a neihin jetpi uvin kiti ho na. Sopite ho, hinlai chun kisei thei nante. Ithi teng le, hiche tabang lunggel chu Bible in, mithi in anei tapoi ti. Amen ti diu ham? Pathen thu a isim u hi, in vet vet ding diu hi, aban ban a hung kiche che che di. Jongle isei hiu chu, mi athi teng le ipi tiu a, Jesu koma che ji a, Pakai vahchoi ji tam, itiu chu. Ahivang Bible chun ipi sei a, Psalm 115 chang 70 na chu ipi sei kit a. Athimilsa husa louvin jong, avahchoi ji poi. Athimil hihen lang, mithi tahbeh jongle, Pathen vahchoina umlou hite chu mithi hinkhoa chu. Na, ahile ipi ti dan a isopinu, isopipau chu sopiteu, ol mo hih uvin. Kap te hih uvin. Ama hi tunia Pa koma che a, Pathen hi, eitia hin thenglem dam noiya, choldo a Pathen a vahchoi jing ahitai, iti lou. Bible vang chun mithin Pakai a vahchoi ji poi, ati sopiteu. Pathen thun asei chu asei in, Pathen thun asei lou ahile, asei lou hi jing. Amen. New Testament a Jesu athodoh jou a chu, Old Testament khang a mithi ho chu, ama toh loupina kaithou hitauve kiti lou ham atiu chu mi ho hi. Hinge, Old Testament khang a thi ho chu lhankhuh a kichol uve ati chu. Meidil jong che pouvin, vangam jong ache pouve. Ahinla, Jesun thina gal a ajo a, lhankhuh a thodoh jou a kipat chun, Old Testament khang a mithi sese jong chu athoudoh uvin, Jesu toh vangam a che tauve ati chu. Tan Adam ho jong vangam a um tan tin, Eve ho jong vangam a um tan tin na. Chita sei ding a chu Abraham ho jong vangam a um tai tina hilou. Chuchu chu, ahivang Bible chun isim ding ahile, The Acts bung 2 chang 32 a David thusim asei, solchah Peter in. David thusim aseina chu achaina akhum khana chu ipi sei a. David chu ipi tia? Van a akal naipoi. Abui khu eiho lah a um in, ipu David chu van a jong akal naipoi, ati. David chu Pakai dinga ginom mi hilou. Vangam a kai tei ding tahsan u chu na. Ahivang New Testament khang a chu van a che naipoi tia ahile, mithi ho chun hoilai a um ahi ti aphotchet na. Lhan a kichol ahi ti chu asei chet ahi. Abui khu jong eiho lah a um nalai ati, sopiteu. Hia chu Pu David ho, tuhin leiset a lhanmol a kichol jing lai uvin, Pu Abraham ho jong leiset a lhan a kichol lai uvin, ahinla van a kaltou kihethei sun chu Mosi le Enoch ho hi, Elijah ho hi hung hi maithei hi na. Chu chu ipi sei ham jou teng le vet kit diu ahi. Ahile Bible a thi kiti hi ipi toh tekah a? Imut toh tekah ahi sopiteu. Sleep toh tekah ahi. Bible a thi kiti hi imut toh kitekah ahin, hichu huhetna aumpoi tina ahi chu. Imut kiti hi ipi seina ham? Imut ahile jingkah le kithou tei ding tina hilou ham? Ithi ahile chun kithou lou ding tina hilou. Mithi ho chu hung thou kit lou ding ahile athi ding tina hita chu. Hia chu thi nina pen khu thi nina ahi ti chu. Athou kit talou ding jeh a chu na. Ahinla tua ithi pau hi Bible in akichol meimei ding, hung thou kit dinga thi ding ahi jeh a chu imut toh tekah ahi. Hia chu John bung 11 chang 11 na hoi ipi sei a. Hicheng chu seijin gasim ute. Ajah a, Ibolpau Lazarus chu a-imut sukham dinga kache ding ahi. Ipupau Lazarus chu, isopipau, ahilouleh igolpau Lazarus chu a-imut sukham dinga kagache ding ahi, ati ahile, ipi ti donbut uva, asei ding chun. A-imut na ahile Pakai, ipi tia. Ajou le ama le ama khang tante ti chu na. Eiho katho khoh khoh ngai ma ti chu. Eima Jesun ipi seipeh kit na. Igolpau Lazarus chu athi ahitai katina ahi ati chu. Hichu ni li ahitai ti chu na. Hung kindoh u toh. Hia chu vet teng le Pathen in thi kiti hi imut toh tekah na. Chule Old Testament a Pu Abraham ho, Pu Mosi ho thi a chu, apu pa toh, apu pa kivuina mun a chun, a-imu, kichol u dingin, ahilouleh imu dingin, na, atia sei jing e. Hichu vet teng ahile, Bible in thi kiti hi imut toh tekah ahin, imu chu hung thou tei ding, hia chu imut toh ahin tekah ahi e thi chu. Psalm 146 chang 3 chang 4 na gasim leu chun ipi sei a. Lengchapate chunga kisong hih un. Panpina neilou mihemcha chunga jong kisong hih un. Mihemcha chu ahaisam tengle leiset a kilen, leivui asuhjin, hiche ni mama hile athilgon abonchan abei jitai. Mihemcha chu ahaisam tengle Vana akal peipei atiam? Leiset a akilet, leivui kisuh ji ati. Hichu Bible thu donbut dan hi chu la sopite ho. Mi thi teng le, lhan a kichol a, leivui kisuh hi. Chu Pathen thun kicheh tah si. Chule hiche mama chule, mithi hon abol be thei diu leiset a imacha um tapon. Anatoh a thil gon jouse u, khatam. Na, ekdam khatam. Ati, kol hon na. Kichai mong mong ahitai sopite ho. Hia chu mithi khat in hitobanga na ahin toh thei kit ding, thil ahin bol thei kit ding kiti chu Bible thu toh kikal ahi. Pathen thu toh kikal ahi. Hia chu imu chen nalai diu ahi. Ahile, hiche chu hita ahile, mithi chu athi jeng a, vana jong kal pei hilou a, meidil a jong thi pei hilou a, lhan khu a kichol jing a, leivui kisuh jing a, thokit nikho ngah jing ahi ahile, hiche a pa hi ipi kisei nai tade. Cross a gucha pa chu, hiche mi mama chu, paradise tiu, vangam a thi pei pei hitam. Cross a gucha pa chu nahet na chu le na. Luke bung 23 chang 13 ga sim leu chun. Cross a kigin nia kikhetbeh hona chu, ajet langa miphapa, avei langa migiloupa, ati chu. Ani na chonse hon chu. Hina khat chu phajep tina ahi chu na. Khat pa chu ahung ham keh toh thim e tina ahi chu. Hung ham keh toh Pathen chapa nahile, nang jong kihuhhing lang, kei jong neihuhhing in, keini jong neihuhhing in ti chu na. Ahivang khat pa chun ipi asei ta. Pakai ipi tia. Keini vang michonse kahi in, achang dinga lom kahi hon in. Athi dinga lom kahi. Nang vang chu mihuhhingpu nahi ti katahsan in. Hijeh chun, nagam nalhun teng le Pakai, neigeldoh teitei, neihinmil atia. Chunia chu, hiche pa chun, huhhingna kisan hi chu. Ahile chu pettah Jesun ipi ti hin donbut na. Ipi chu, chuin aman asah, tahbeh a pi nahi. Tunia gamloupi a keima toh iumkhom ding ahi, ati chu. Tunia gamloupi a keima toh iumkhom ding ahi ati ahile. Bible sim tamtah hin. Hiche pa hi, hiche ni mama chu, athi jou jou ahi, Jesu toh vangam a kal pei tam, tia mi tamtah in agel ta chu. Tunia gamloupi a keima toh iumkhom ding ahi, ati pa hi na. Ikimatchah kheh uva. Ama hiche nikho mama chu gamloupi a che ngai tai. Che tai Jesu toh iti u ahi. Oh. Ahi chu hiche pa bouseh vangam a che ahile. Ajeh a Bible, mithi imacha ahipon, mithi chu leivui kisuh jin, vangam a kal nahipon, leiset a kiche pon, mithi in Pakai vahchoi ngei poi ti ho chu, dih gam talou ding chu le na. Ama a chom beh a doctrine chom beh nei tong kilou talou ding ong. Bible kikal ding ta chu. Chijeh a chu, hiche Bible chang hi adang sese sei u tong kitoh thei na chu vetchen ngai chu. Bible kikal ham, kikal ham ti vetchen ngai. Hiche Bible ihet diu chu, Greek pao a hung kiledoh ahi. Greek pao iti pao hi punctuation ho mark umlou ahi. Comma kiti toh full stop kiti khu Greek letter a namu lou diu ahi. Oh, namat them uva. Hiche a chu Bible translation hon ahin lena uva chu comma hi adei dei nan kikoi u ta chu. Aginchat doh lou a. Hiche comma pen hi a first pen a khu hoilai jou a hi um a, nahi jou a um chu na. Anina pa hi hoilai um a, tunia jou a kikoi chu. Ahile hiche meaning teni sim leu chun, a meaning chom chu in pot ding chu. Hiche a masapen ga sim kit tiu le. Chuin aman ajah a, tahbeh a pi nahi. Tunia gamloupi a keima toh iumkhom ding ahi, ati chu. Hiche ga sim kit tau tele. Tahbeh a pi nahi tunia gamloupi a keima toh iumkhom ding ahi, ati chu. Na, a meaning chom chu chu. Ei pao chu het thei lou uva ahile, hiche English a in ga sei te, comma in sentence a khel thei dan ahi. Hiche ga sim tiu le. Chuchu ipi seina ham pang ga ledoh tiu. That uvin lang, hing hoi uvin ti chu na. Ahile, anoiya pa ga sim kit tiu. Ipi seina kit ta chu. Ipi a sentence hung kikhel ta chu. Comma jeh. Oh. Laiya khu, kill him, not let him go, ti chu amasapen a khu. A comma na pu jeh a chu, that uvin lang jamdoh sah ahi, uvin ati chu. Ahivang laiya comma hung kikoi til phat a chu, kill him not, let him go tia le, that hih uvin lang, lhadoh uvin ati kit ta chu. Na, comma in sentence kicheh tah in suhset ta chu chia hi. Oh. Hiche dinmun chu chia hi hung hi chu. English pao khu veleu chun a comma koina hung dihlou jeh a chu. Ei pao a hi, i le le dan uva hung mo, hung po po le le na. Ti khat a um doh ta chu. Hia chu a source a hung konna pa hi kicheh tah a het cheh ti ngai le. Comma jeh a translation kibol khel hi dan chu kicheh a. Hiche nia chu ima dang asei nai louvin. Tunia hi confirm kabol nahi tai ti nai chu. Tunia nahi mi pengthah cha nahi tai tia confirm kabol nahi. Ka gam a hung lhun teng le, nang hi, vangam a kapui teitei ding ahi tia confirm abol nahi chu. Oh, chuteng tah le, English a hung ve to chia khu. And he say unto Jesus, ipi tia? Lord, remember me when thou comest into thy kingdom, ati chu. Iti teng le nei geldoh in tia? Na gam hung lhun teng nei geldoh in ti bou chu khat pa hi. Hiche nikho mama chu vangam a neipui pen ti nai lou. Na gam hung lhun teng nei geldoh in ati nai bou chu. Na. Pakai na gam hung lhun teng nei geldoh in ati nai. Guchapa chu hiche nikho a chu vangam a lut thei hilou dan. Hiche Bible chang in het diu ta chu. John bung 20 chang 17 na ipi sei mo? Nei tongkha hih in. Ijeh inem itile keima ipi tia? Guchapa koma tunia nangma toh gamloupia inkhom nei tai sei ni chu ipi nikho ham? Saturday, Saturday hilou ipi nikho ham? Kigin ni Friday ni chu. Oh, Friday, kigin ni nilhum kon ahi. Ahile hiche aseina hi iti jingkah ham chu ipi ni ham? Sunday ni jingkah matah ahi. Oh. Ahile Friday nia asei a, tunia gamloupia keima toh inkhom ding atia. Ahile Sunday ni jingkah Jesun ipi sei kit a, hoilai kache naipoi ti kit a. Sunday ni jingkah ani thum jou nia Pa henga kache naipoi tia. Iti dan a Friday nia chu guchapa chu Jesu Christa sanga vana gam a che masa ding ham? A Jesu Christa jong vana kal nailou a, guchapa chu vana kal momo inte nati uva. Hichu e. Clear ta mo? Okay, kipa me. Hia chu, hita chu in hil ti ngai le, ajo a, mithi chungchang thu abul langa in jil ho toh, Bible thu chi la chung kituh talou. Mithi chu vangam a che naipon, meidil a che naipon, lhan a kichol in ti toh kituh talou. Ahi mi ma jong Friday ni jingkah chu Jesu Christa thi masa, guchapa chu thi masa mo. Jesu Christa thi masa chu. Athi masa pa man Sunday ni jingkah vangam a kal naipoi tia le, athi nukha pa ni ti vana kal di. Ahi chu, Rome sepai ho hung uva chu, athi hah behseh jeh uva chu, cholngah ni lhum le ta a chu, akhup bu khet keh got uva hung u chu na. Gucha teni a chu akhup bu akhen mong uvin, Jesu Christa jong akhup bu khet boh ding ti uva ahile, ama chu ipi tin tai tia. Ana thi tai ti chu. Hia chu hiche kalchuh kut satha chu, agu khat cha jong kihe bang lou ding tia Old Testament a ana kisei jing pen chu cha chu guilhung ahi. Ahile hitia sei kit u chu, vangam chu che ahipon atiu chu, mi ho hin. Vangam che ahipon, paradise a chu che ahi tiu chu. Chu guchapa sei te tiu chu. Vangam hilouvin paradise kiti pen joh a chu guchapa chu um e tia Jesun asei joh hilou ham ati chu. Tunia nang toh keima toh paradise a umkhom ding tai tilou na. Vangam ahipon paradise kiti joh hilou ham atiu chu. Paradise hi achom be het no, vangam hi achom be he jong um tina ahi chu. Na. Ahivang Bible hi sim teng le sopi teu ga ve to. Paradise le vangam kichu ipi ham tia Revelation bung 2 chang 7 na hu ve leu chun English a pai ga sim tiu. Will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Ati chu. Tree of life chu semtil a chu hinna thingga chu hoilai mun a um ahi ti ta. Hiche Eden hon chu Bible in paradise ahi ti jing bou chu. Vangam kisei nai jing ahi ti chu. Oh. Hia chu paradise toh vangam achom chom ahipoi, Pathen chenna pen chu Bible in paradise ati jing. Oh. Hichu ihet diu ahi, thil chom be umpoi. Ahile thi jou teng le lhagao hi hoiya che ham? Na. Hiche chu tulai jang a na but na doh na bui bui na pen u chu. Lhagao kiti chu ipi ham, lhagao inei uve ti chu itahsan uva ahile, iti teng uva ahile, lhankhuh a kichol hiuva. Lhankhuh a kichol hiuva, hoima jong che chom lou a, mihem akium uva ahile, Bible in lhagao Pathen koma kile kit ji ti pen ipi ham ti hi mi thudoh tamtah ahi chu tua hi na. Bible ga sim ta diu vo. Leivui chu masanga ana hi nasa, leiset a kile kit masang, chule lhagao jong, lhagao tia pang, Pathen a kile kit masang, ati chu. Hia chu leivui kisuh jin, chuteng tahle, alhagao chu Pathen koma ache e tiu chu na. Hiche lhagao chu hichu mi tamtah lungdonna pen ahi. Lhagao Pathen koma kile kit chu ipi hidem? Na, ipi hidem? Hichu ihet them u ngai amasapen a. Hiche het them na diuvin, Pathen in mihem ahin sem dan hi, themkhat ni ve ta ding tiu ve. Pathen in mihem ahin sem dan hi, itobanga sem ham ti hi, ivet masat diu ahi. Pathen mihem ahin sem dan hi, original form chu chutabang hi hung hi dan chu. Hiche ipi a tua jong hi. Thi tung ha leiset ha. Hiche leiset hi ilim tobang uva ahin jot to ahi Pathen in. Mihem ahin sem dan hi chijat na sem ham ti ve tao. Hiche mihem chu, hiche leingan chu mihem lim ahin sem tan. Na. Chi chat thei tam. Active nailou hi. Hiche ahung active ni chu Pathen pi alha dan a. Hiche hu chu ipi ahi kiti a. Lhagao alha dan ahi kiti ahi. Oh. Hia chu Pathen mihem ahin sem dan chu. Ivet ti ngai le. Hiche mihem asem achat theilou pa chu mihem hung hi ta chu na. Hia chu Job in hiche chu ana he behseh in, Bible a dinga lekhabu kijih masapen Job in hitia ahin sei chu. English pao a gasim tiu khatvei. All the while my breath is in me, and Spirit of God, Spirit of God, Pathen in lhagao eipeh pen chu hoilai a um e tia? Nostril chu ipi seina ham? Nakui. Hiche lhagao iti pen u hi thil dang imacha Pathen in sung uva ahet aumpoi. Hiche ahet pen chu ihung cha thei nadiu, khu imu thei nadiu va, aman ahu alha dan pen chu hi jing. Oh. Hiche pen chu ithi teng tahleu, hiche hu pa chu Pathen koma kile kit ahitai ati nai chu. Hiche hu hi mit nei ham kam nei ham hepi. Ahile chu chu ipi tia nga tulai hon mi thi teng le hiche lhagao pen chu mit nei kam nei dan a igel uva. Na. Lhase thei inte. Na, iti uva. Kipah thei inte, iti uva. Thanom thei inte, iti uva dem hiche hu pen chu. Ti ta chu chu e, nan seidoh ta chu. Ilunggel gel kihisam e, oh. Hiche hu pen chu hi bou chu, lhagao itiu hi. Imadang hilou e. Pathen lhagao kitiu min, hichu lhagao theng Pathen in, hichu chu chom e, oh. Ihinna pau eiho lhagao hi, hiche hu hi jing e. Hichu mi galhem thei, mi gasukicha thei, ahipoi, oh. Tana hu ni lhadoh pen hi hoilai kikhol ham? Tai lhadoh pen hi. Mang jing, kisei theilou chu na. Hiche tabang type chu hi ti nai chu. Ithi teng le. Ahivanga hoilai a thin lang. Nalu tong hen lang, nakhut tong hen lang, natahsa chu leivui kison mun mong ken lang hijongle. Nathi dan, na um dan mun cha chu Pathen in avel a nang chu nahin semdoh kit thei ti nai chu. Hia chu ilhagao chu Pathen koma um e tia asei nai chu. Bible chun mithi ho chu thutanna le thokitna aum kahsea, chule Jesu hung tokah a hanvah kichol ding ahi, ati. Ipi ti kihet thei ham? Matthew bung 25, chang 31, 32 a chu gasim inte. Mihem Chapa, vantilte jouse toh loupina hung teng tahle, ama aloupina a, alotouna a tou ding ahi. Chule namtin vai jouse ama anga chu kikhom ding. Chule achingpan kelkah a kona kelngoi achom khen a, ama kelngoi chengse ajet lama koi a, keltah chengse vei lama koi ding ahi. Kelhem le keltah chengse chu iti lam kikhen pan ding ahi tia, vantilte jouse toh loupina hung teng tahle. Hiche chu iti nikho ham? Christa aniveina mithengte puihouna ding nikho ahi nalai. Oh. Hiche nikho teng le bou chun, keltah le kelhem kikhen pan ding ahi ti chu le na. Ahivang tulai eiho hin, ihoubung lai pastor fel tahtah inei u chu. Mi thi seh le, keltah le kelhem khen khen jing ve to. Mi pengthah tahsan umdom khat houbung a thi teng le sopite o, kap teng i sopinu sopipau hi Pathen koma chol lou ding thi tai tiu chu. Number 4 ni han chu kham khat ahung thi teng le, ama jotna ding chu asei ngam lou jeh a chu, i sopipau, i sopinu hi lhana kichol ding ahitai, ati kit le chu. Na, vangam a kai ding chu tahsan lou lou chu. Hia chu lhana kichol ahitai tipeh u chu. Achonse pa joh chu doctrine dih jat, doctrine dih joh apeh u chu. A Pathen tahsan a agel pa joh chu false doctrine a avui doh u chu. Pastor fel tah tah inei jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Na. Chonse thi hen lang, chonpha thi hen lang, abonchauva Pathen a chol ding ahitai, ti ngai e tina chu. Hankho a chu na. Khuti le koima vui mo um lou hilou na. Athisi khat bang chu, avui dan jong jat chom kit ve to. Na. Ching thei lou beh ahi ti kit le, aching a ching kit pastor ho hi. Na. Hiche bang chun eipui u hi. Hia chu sopite ho. Pathen thu nasei pa hi, fel val poi ti uve. Pathen thu sangin, oh. Pathen thu sanga fel val jong hi. Eiho dinga, kipui khel na jong hithei e. Mihem ho hin athi theilou lhagao inei uva mo? Immortal soul, ti chu chi, athi theilou lhagao. Ajou a Saul koma thu hin sei Samuel lhagao chu athi theilou lhagao hilou am? Hiche tabang chu mihem in inei uva mo? Inei diu vem? Neilou. Bible gasim ite, Matthew bung 10 chang 28. Chule ipi tia? Lhagao thet theilou chu kicha hih un. Lhagao le tahsa koma damun a sumang thei. Ama bou chu kicha uvin, ati. Chuteng tahle, Matthew, First Timothy bung 6 chang 15, 16 na ipi sei mo? Thunei khat seh, leng ho leng le Pakai ho Pakai. Pachat umtah chu, aphatcha hung kilah ding ahi. Ama changseh bou chu ipi tia? Thilouna nei bou chu koi bou ham o? Thi theilouna nei pa bou chu mihem akihi poi, thi theilouna nei kiti chu Pathen bou ahi. Amen. Hiche tabanga eiho ithi kit nalou diu a chu, ama kom ilhun tah a, ama kom ilhun kit u ngai ahi. Hiche ama kom ilhun na diu a chu, Pathen in eihung pui diu ahi jou tengle. Na. Jing tah le chun thi kit louna inei diu ahitan, tu leiset idinmun a vang hi, Pathen tilou in koima chan thi kit louna lhagao kinei lou ahi. Oh. Hichu ihet diu ahi. Hia chu ivet teng ahile. Laiya na tahsa that thei a, lhagao that theilou chu kicha hih un. Lhagao le tahsa koma damun a sumang thei bou chu kicha uvin ti chu. Ipi a chu sei ham? Tua ithiu hi, tua ithiu hi, ajou kit teng le hung king kit ding lou. Achonse khen a, chonpha keu na king kit ding chu na jou teng le. Ahivang mi chonse ho chu ajou teng tah le, thi mong kei diu talou. Hiche a chu Pathen sei chu. Tahsa that thei ho bou kicha hih uvin lang, lhagao that thei ho kicha uvin ati na. Ani gel a that thei kicha uvin ati. Ahile, Ezekiel bung 18 chang 20 na hi vet tau. Laiya khu English pao khu gasim ta diu te, ihet them na diuvin. The soul ipi tia? The soul that sin shall die, ati chu. Bible chang achom loi khat nei chom hi. The soul that sin shall die, ati chu. Hiche soul pen chu eipao a ipi kiti na ham? Lhagao kiseina chu. Eima Bible, eipao translation a ipi kiti a? Hinkhoa chonsepa, ati chu. Achuti le, soul kiti hi eipao a jat chom chom a kile thei. Kei jong hi soul kahin, nang jong soul nahi tina hi chu. Namat them a? Hinna inei pau hi seina hi chu soul kiti hi. David chu agache in, he went and killed many soul, ati chu. Lhagao agatha seina ham, mi agatha seina ham chu khu? Mi agatha seina hi chu. Hia chu soul kiti hi mu theilou. Eitobang khat seina hipon, eima ma kiseina hi ahi tina hi. Oh. Hia chu John bung 3 chang 16 na ivet teng le, option ni bou inei uvin, hiche option chu ipi ti ham? Perish, ahilouleh, everlasting life. Pathen chu itahsan a le, ihin ding u, itahsan lou a, imanthah diu tina hi jing lou ham na. Athi kihi jing ahi. Hia chu chuteni bou seh inei u. Pathen chu itahsan a le kihing ding, itahsan lou a le, hung kithi ding tina hi chu. Chuteni option a kihing chu mihem hi. Ahivang ipi ham? Adam chun, Adam le Eve, Eden hon a um pet na chu, Pathen in, theiga chu, naneh ni ni hon le, athi toh nakilo hon ding tia ipi sei ham? Nathi teitei ding ahi chu. Chuchu koi sei ham? Pathen sei. Ahivang Satan chu hung ta chu. Satan chu hung phat chu ipi asei ta? Ipi asei ta Satan chu? Nathi tahbeh lou ding ahi ti chu la. Koi thusei ho chu itahsan u ngai ham? Pathen thusei chu itahsan u ngai chu. Ahivang mi tamtah in Satan thusei itahsan tau chu la. Hia chu Bible in, mithi chu Pathen chun, nathi ding ahi tia le, imacha umlou ding tina ahi. Ahivang hiche athisa ding pen chu, Satan nathi lou ding ahi ti chu. Akikhehna nahet uva. Pathen chun thi dinga laitan abolsa a, Satan na thi lou ding ti chu. Tuang tahsan hahna sah dan a chu na. Ahivang in vet dinga le koi chu adih jong kilou a. A result chu. Satan chu adih tong kilou chu na. Chulai tah chu hi chu. Satan thu in inun na jiu. Atah ba Adam le Eve an neh a le, thi hon lou tah ba chu. Ahivanga, Pathen in tonsot a hing dinga asem hon pen teni chu, ajona keipi ti ta. Theiga neh hon jeh a chu, lhansong kitunna hung um ta chu la leiset a. Nima thim va? Pathen in tonsot a hing dinga asem pen u chu, Adam le Eve in theiga neh hon ta jeh a chu, tua hi lhansong a, song itun uva imitlhi u long hitalou. Pathen sei chu dih a, koi sei dih ta tua chu? Pathen sei dih ta chu na. Thina lungkha momo lou ding. Thina itekha lou ding pen u chu. Tua hi thina kot hung kihong a, leiset a thina jeh a, insung ngaichan kikhen ijat kium ta. Na hilou ong. Apehpeh a result nungnung a sei lou chu Pathen in. Thil jouse lasting tah thil nungnung a Pathen in thu asei. Na, ahivang Satan chu apehpeh na, nopsah ding pa eijol u chu. Apehna thi hon louna ding pa chu Satan in ajol u chu. Nama thim ta. Apehna thi hon louna ding pa chu Satan in ajol u chu. Iti tah ba poi ti chu. Ahivang apehpeh na jong kiti thei hon ahin, athi hon louna Pathen ama teni khel a khel mi thapi. Oh. Tia chu sohcha hon na na hi. Kicheh ta. Kipa me. Hiche tabang tahsan na kihilna pa hi tulai sakhu tamtah in ichepi u chu. Bible mithi chu thi ahi e, ati ahile. Ahile tulai Christian te tahsan u chu ipi ham. Athi tahtah poi. Na. Mun khat a khohetna khat nei ve. Na. Lhagao gam khat a amo chu um uvin. Athi ho toh kihoutona thei jong anei ve kiti lou. Bible thusei toh kikalkal a kichon ta chu la. Hia chu Pathen thu a kingapdetna apoimona pa chu che. Hia chu hiche chungchang thu a ichih thei lou uva ahile. Vannoi leiset pumpi. Hiche thu hetthem lou le Satan in mi tamtah in puimang ding chu. Bible chun, mithi chun kho hepoi, hetna imacha neipoi tile. Hiche langa, isopinu, ipinu jong, lhasi khante, songdohpi loi ute. Kiti na. Lhahdoh loi ute. Lhadam lhahna bol loi ute. Na. Kiti chu. Chu tabang chu sopi tio. Pathen thun. Aseipoi. Aseipoi. Pathen thu toh kikal ahi. Ti hi tuni Pathen thun kicheh tah a imusah u ahi. Mi hung thi tengle, hung lang ji hoi koi hoi ti am. Gasim ute. Amen. Bible Thuphon lekhabu sa sim teng le, hitia ho hi thilha ho lhagao hiuvin, leiset a melchihna kidang dang bol a vahle ahiuve ti chu. Hia chu Saul kiti pa chu Pathen in ahoupi e tia, ahoupi poi ti tah a jou a chu. Ahoupi ta mong mong lou chu. Mang hihen lang, themgao hihen lang, ipi jong le Saul chu lhagao theng a dalha tai ti chu la na. Ahoupi tapoi tia, ahile lhankhuh a gache kit a Samuel toh. Pathen in ahin koudoh pi dan a bol a Samuel toh kihou kit chu ahithei de. Hiche a chu hiche a lhagao hung potdoh chu Pathen a kona ahi tilouvin, Satan kichem ahi. Oh. Akichep phat na chu, ama dinga galjona ahi talou a. Chonsetna alhahlum laitah, Pathen toh akimat theilou laitah chu, Saul hinkho Satan in asuhmang ahi. Eitia Pathen toh kikhen dinga na. Hichu chu Satan in mi lhagao hinkho suhmang dan chu. Oh. Nahet chet tauva? Hia chu chulai a Endor khoa lhadam hung potdoh pen chu Samuel hilouvin, Satan ahi ti chu ihet diu ahi. Ama chu vantil lim a jong thei tilou. Ama chu seijuite lim a jong thei tilou Bible chun. Na, hia chu chunga kona confusion ilhah lou diuva chu Bible in ipi sem ti pa hi ikingapdet uva ahile, ikimvel uva ipi thu ging hen lang jongle ichalo talou diu chu. Amen. Detchet a ikiphu diu ta chu. Hichu chu Pathen thua dindet kitina. Oh. Hetchet lou beh a Pathen thua tahsan ding igot u, ipengthah got u, iche got u. Lhagao hinkho hi ijot u chu. Ahivanga ikimvel uva thil hung nung ding, thil jin uva thil hung ding imu chet lou jeh a chu. Hapta khat tin jongle, kikile lou kit ta na. Kitha chol ta chu. Ikul kido lele jing. Ngai ding pen kithei talou na. Hichu ipi jeh ham. Pathen thua kiphul phusah nau. Apot lou hilou jeh e. Topic khat khat seh seh, seichetna Bible hi hung kithei lou pi. Bible a doctrine jouse achena ding lou a seitoh thei ngai chu. Doctrine khat iche le chu, doctrine khat toh isei masat pa toh hung kikal ding ti ho chu. Pathen thu hil dan hilou. Namat them uva. Tulai Christian tamtah in, Jesu hung kitna ding thu asei. Ahile tribulation thu toh ahin sei kit nai le, a doctrine kikal tamtah um kit chu. Na, leiset a thu hil u chu. Sopite ho, nadam lai sung Pathen kisan uvin, Pathen kisan uvin. Tuna nakisih lou uva ahile, hoilai najon dem? Na, nanu napa toh kihom mo natin, kal le ma ogin nathuh de ti chu. Ema tribulation thu asei kit teng le ipi ti kit tauve? Olmo hih uvin. Hiche rapture mas pen a chu eiho ikilah to lou uva, lol lou khang um nalai e. Chuti le chu ilol kidon din, huhhingna kichan tante kiti kit. Hia chu Pathen thu hi doctrine khat ihilna a, doctrine khat toh kikalsah got lou ding. Oh. Tua Jesu Christa hung ding kasei a kipatna, tuni mithi chungchang thu kasei chan hi, abonchan het uva ahile, akikal ding khatcha kasei lou nailou hi. Hia chu thilha ho lhagao ahiuvin, amahon melchihna kidang abol le le uva, vale ahiuve ti chu. Oh. Ihin hetchen nalai diu ahi themkhat. Gancha le mihem hi ipi a kikhehna anei em, iti uvin. Genesis bung 2 chang 19 a chu, Pathen in gancha ho chu asem ahi, ahilou le um ham tia um ham? Leingana asem ahi ti chu na. Gasim iti uve, Pakai Pathen ipi tia? Gamsa jouse ahin, chunga leng vachate ahin, ahin semdoh in, ati chu. Boncha leingana kisemdoh soh kei sopite ho. Hiche a chu leingana kisemdoh ahi a chu, ijotna diu mun jong kibang e ti kit chu gasei ti uve. Mihem jong, sahem jong, aboncha mun khat a lhung cheh diu ahi. Aboncha uva hi, leivui a kisemdoh ahiuvin, aboncha uva, kile kit ding ahiuve. Mihem lhagao chunglam a kaltou mongin, sahem lhagao noilam leiset a akum soh mong e ahi ti hi, koin ahet nam? Ti chu lai chu kicheh tah sei ta chu la. Mihem lhagao chunglam a kal mong mong e ti koin ahet nam ti chu la na. Ahile ipi bol a eiho pengthah a, athi sese vanlai kisot tou tou jeng u ham? Thusei kasei chu, pastor hon mithi ho ason tou, ason tou ji. Pathen in achutlhah thu, achutlhah thu ati chu. Na. Hia chu sahem hen lang, ganhing hen lang, mihem hijongle, chunglam a lhagao kaltou kipoi, noilam a che jong kiti poi. Isei thei sun u chu, ani hon in leivui kisoh e ti nai chu. Tahsan dihlou inei khah jeh uvin Satan in hitobang itahsan dungjui chun, atahtah bang in eilhem lungmong gam tauve ti chu. Chupa hi nahet kha uvem? Palal chu na, nahet kha diu katahsan. Ama thusim hi gimnei tah khat kahin lahdoh chu. Hia chu screenshot kabol a kalahdoh a mi kahilna jing ahi tua hi. Lai kitah ho asim mo. Ajeh chu Bible chun ipi asei a, mithi hon Pakai vahchoi e tia, avahchoi poi ti chun, mithi ho chu athi thi teng ipi abeisoh tai tia. Khohetna jong anei tapouvin, lunggel jong anei tapouvin, chihna jong anei tapoi ti lou. Naote ni Pathen phatthei naboh a lang, alhon ahat ne ama teni. Thu ni melchih thei ni. Nagilkel hitam, ati chu. Mithi khat chu. Nagilkel hitam, hepa. Nahung ji kalung ahel le, ati chu. Na, chea hi seinung chu ipi ham ti teng le, physical world le spiritual world hi kihoumat thei a sei ta chu chea hi. Namat them ma? Ki contact thei ta chu. Ajo a soul lhagao kisei tabang chu ta chu chi. Na. Langa seina gil a gil kha um kit chu. Jana hung, jana husa na jai chu. Hia chu kapu hoi le kapa hin, jana kitchen a bu hung kihol inte ti chu. Abana gasim kit tiu. Ami athi ho pa chu inuisat nau hipon, athu pa tahsan thu pa isei u. Oh. Ajo la ni gel si khau kit ti. Khapa hung pi sei kit na. Na. Um dan chu holai themkha tamtah kium dan chu. Athi ho toh kihou thei na. Athi ho toh kisukha thei mi tamtah kium dan. O kaden, ka inkote imu kamu ta, kei bou kaha, hija, kitchen langa khu keng kisil, ati kit chu. Chu hi, mihem in atu jeh a jong asei ahi o sopite ho. Chu hi chu ilungdon na jiu. Hiche a mithi chungchang thu kisei le. Mo asei sia ga khat na mi tahsan hi ha ji chu. Itahsan nau chu tobang ga le ha kiti na. Jung chi piu ya chu. Ya chu Bible in chu asei. Ahivanga, hichu toh hin tua isei ho jouse hi itahsan diu ha. Ajo a Bible a ijil jouse chu itahsan diu ha. Tua chu Pathen thu hetdan na hin hetthem cheh cheh ta chu. Hichea kisei ho sanga hi Bible kisei chu itahsan jo diu. Oh. Namat them tauva? Hiche ho lou in thil jat jat tu mai thei u chu. Ahivanga itahsan diu chu Bible bou hi ngai hi. Namat them uva? Hiti le chun Satan nan toh thei lou diu. Oh. Chule hiche jou thu ahi dan chu Bible a phot jeh chu. Oh. Amaho hi apau chu in langa hung kile a, bu hung kihol a, keng hung kisil atiu lou. Chule alunghel inte, akap inte, in langa hin jon e atiu lou. Na, Bible in, amaho hitin sei jongle, jou jou e ti chu. Choi choi kilhamon nau hi sopite ho. Bible in sim tai ti ve. Jou jou hi, amaho hiti chun tu jongle, Bible in jou jou e ti chu. Ka sim ti ve le. Noimi gama kumsupa jong hung kangdoh kit lou ding ahi. Ama chu a in lama jong hung kile kit lou ding ahi. Achenna in jeng in jong ahetkha kit lou ding ahi. Hoilai mun a hung kilhung le lou ding atia. Ajo ho lou chun hoilai hung kile ve atia. Ya chu sopite ho Pathen thu kicheh tah sei chu me. Mithi ho chu in lama hung kinungle talou diu ahin, ati chu na. Amaho gelna jong eiho kisah boi talou. Khatvei ilhahdoh uva, ivuidoh u chu eiho kin ahi ti chu na. Bible in. Chukalse chu eiho mithi ho chunga iboina diu umpoi ti chu. Tuna kasei kei thu ahipon, hingjing Pathen in ahinna hol ha khuma, athu pen chu kadop sanga kasei. Hiche thu ihet uva ahile, igamsung uva tahsan phalou jouse, imeisanna jouse, thilha sanga insung uva natoh jouse, Jesu Christa mina bona mang ding ahi. Hijeh chun tunia hi, hiche thina chungchang thu hi isei u ahi. Masang testimony kana seitan, min lhadam lana insung alu ngam lou pen chu, Pathen thu hethem hon ahin lu teng tahle, manlhom chan alu thei uve, noptah in cheng uve kati chu na. Zalenna ahi ti le sopite ho. Ipi jeh a gamtin isei uva, ipi jeh a gamtin ikilhepsah uva, ipi jeh a lungmong theilou i um ham? Ilungmong theilou nau chu, Diabol kitipa hin, hiche nu hiche pa hi ahung konna, Pathen in ahin semna akihet chen lou mi mai jeh ahi, kanop kalo thei ti jeh a, imasang uva deidei bol chu. Na, hijeh chun tuna Pathen toh kibulphuhna poimo dan chu ahi. Ngaito tau. Satan in mihem hi atahsan nung jeh a natoh ahi. Kaosi, doi le kao tahsan te, lhomi tahsan te, chomnu tahsan te, vale. Chuti banga chu Satan natoh jing ahi. Sapte khu vampire tahsan mi vale, vampire banga kilang jing ahi Satan chu. Nahet them uva mo? Kaosi mi tina bol e tia kihil te tahsan te, akhang khang chepi te hi vale. Kaosi lima Satan um jing ahi sopite ho. Thilha chom be um poi, leiset a thilha, doi lhagao thil tamtah bol tia, idet ma, idet ma u hi, koima dang hi poi. Van khopi thenga kona, Pathen hin dou a, vana laltouna mun lut thei talou a, leiset a hung kinolha, Satan le atil le te vantil kilou ho chu hi ve. Amaho loi chi le a vah le uva, nang le kei tahsan le kei, nang le kei lunggel tabang ahi, leiset a natoh le le uva. Tou theilou, imu theilou, um thim theilou ahi lhau hi. Hiche chu heleu chun, Satan jong alenggam a dinga itobanga natoh ham ti namu chet teng le, Pathen bel lou thei hilou u hi. Hijeh chun tunia hi, ikigel doh soh kei diu. Hiche tahsanna hi ilungthim uva ibulphu ngei ngei uva ahile, doi lhagao kiti ho jousen ichung uva thaneina neilou ding ahi. Ipi jeh a ama chu doi kaosena bop in, akaosi bop pen chu kei theilou a, taodam ho kom ijot le le hon. Ataodam ho jong hiche thu helou, agapui ho jong hiche thu helou jeh uva, adeidei kichim e Satan. Na, hijeh chun miracles iti ho hi Satan ahi manchah ding, mi tamtah in lhep lhah ding ahi. Miracle bol hon jong hiche chungchang thu het kha lou piu chu tulai. Inam sunga miracle kabol e ti hon. Na. Hiche thu het kha lou pia miracle bol thei kiti chu hoiya kona hung kon ni ham? Satan manchah hilou le hoiya kon hi di. Hiche thu nahet chet ding ahile, miracle se thupi pen ahipoi, Pathen toh kibulphuhna thupi pen ahi ti namu chen thei ding. Amen. Hia chu solchah Paul ipi a tuna mithi chungchang thu isei ham mo? Mithi chungchang thu isei nei jeh u chi e ti chu. Gasei ute. Kinepna bei, midang ho banga, nangho lungkham a naum louna dingun, aimumil te ho thudol helou a naum dingun kanom poi. Hiche jeh chun, hiti thu hin, nangho khat le khat kilhamon poi. Vannoi leiset a Christan eilhatdoh na le, mithi chungchang hetthemna pa hi lungmonna khel, lungmonna dang umlou ahi. Hia chu Pathen thusei jousen kamchang a sei chu ipi ham? Thi lungmonna nanei tau ti lou. Sopite ho, hiche thu hethem teng le, thi lungmonna chamkim sei lung avuh ding ahi. Milim ho hon vang, mihem khat chu thi teng le, kelcha khat pengin, na, sumkong khat peng, uicha khat peng e ti tobang kihil thei ahi. Nang le kei vang chu Pathen eisemna banga, leivui eisem chu leivui a kile in, thokit ni jingkah ngah dinga lhankhuh a kichol ahi tia tile. Sopite ho, message la dia message loupi pen iphondoh u ahi na. Pathen thutah a kibulphu theilou jeh a Satan lhagao in chan geiya lungvai u ahi la kha ta vang. Tuna Jesu Christa mina ikilha ong diu ahi. Pathen nasatah a natoh ding ahin, ibonchauva Pathen phatthei boh peh tauhen. Taona imang kating, ihung lut pai kit dingu, aban kajop pai pai ding. Oh.